Hogalo. Kaygini ngay din na tumlibano. Wari sa seba. Kanano? Ay butata na kauriba. Kaygino nang na ay gimanglan da toy na laklaga. Ay ngunda kay horiba. Nasakti ute kaygino lay thokliba de. Isakse utpapa mo jatauri ne. Asi haidu na machin khomda na tik no e. Wari sa sisu hairaga kaygi pamuriba. Adu oide ay sunang na kaubasa tasinararoi ko. Nupa dumamay ontok tu na laiki han na fa onchilagtre. As mina phagi tawraga sauri male. Hoi bunga se pening jarose. Asi haidu na samlang koi kaknaribi taba rabi mai thong duda mu na tariba samlang tapna mayik se na onchila e. Machinda tapna haido kinupado. Asuk pajabi lairimbi mafam kaida lairam kine. Yengbada mitpam hauningda basaktam. Maya pubi maithong sibu lairamira. Ay gyan tadre. Nupadu khonjel kitang semlap tawraga haire e. Ay giming mangang sana kawi. Nanggidi kay kauge. Nupi duna nuk duna. Ay giro. Yam tida. Haidok pa ikay zi. Nupadu na taha hanga e. Ming hai babu kayga ikay riba. Ikay yam tigali ko. Nuk tu na karim na re mangang sanana. Petangnga kawe ay gidi. Asi hai tu na pin na nukjeri mangang sanana. Petangnga. Mangang sana fuk agala e. As. Mang uira male. Kana na hajik ito ba? Kaday da laikre. Mamay mamit ko'y laylay doon na yengi. Kana uiri ba tano? Hanjin. Ay gimang landa to'y nirakli ba? Ko'y raklesam na torok ba? Ay bu, ngaw doon na sa torobra. Ay hingdo matumbayada na lele. Nungala doon na, magilayak famda, layak doon na layri. Makal gilayak doon na, paglang marido da su thetli. Thamoy bu sumat palay kaya su yauri. Chahi kaya gi mamangdagi manglanda toy na ubi Petangnga gi saktamdugi mami che da tahan na bahot na re. Pag hekta mamita ba sungamde. Chahi yamlakle asum na yiglakpa. Mamita dradu na che matum tasilaga magi akoy budu ichay khay re. Tadri faw yeki ni haina atopa thabak amata na chungde. Chagani thakani kauba makai hotna duna sulak pani. Nong madiwa duna toklagi haiduna potha duna laybasu yawi. Nong madi masada string ama layduna layek parom da changkibasu kayani. Mangang sanawi gi imung piktak na sai hek yengbada nungsiba phawi. Khwaidagi hena phajari bade gamla da hauri balai macha singdune. Piktak na sanggoy macha masu layri. Maduda Lina saba mora amade table na chingbalay. Mangang sanagi mabuk na hinglingay da saramba pi sabagi kon nga sisu mapu na lingda na tamli. Ngasay makaylo na ying duna layramba sanano na nakandagi. Mangang sana, kanano aduk mo na yekli de. Sige saktam se ay sukoy re urak pa. Nang lakliro, pamoduda. Mana yekli ba mapungpada na layri ba Chitra duda onchin duna amuk yengi. Sum manglan dalak bilay rin bima hiyamba ne. Tadra duna mathasa lay ramine. Sanano mangang sanaga pisak piklingay dagi tinarak pamaruk ni. Laykay oy batan na tana yung supang laklap na dre. Sum tinarak pagimari sina tap na nuksina ba hauraki. Adu ba mangang sanade tongan ba sangsar amane. Sanano mangang giyam kanja ba ne. Aduna bumangang gimating pangduna sulak pani. Mamita mapira jena mangang sanada muniying duna haire. Mangang, punchi siya tunggi karikale. Ngayak kinungay ba na punchi le payare. Hing na ba, chaba taba ne. Ado bu chaba hay basa, paisa ne. Iraylay na pukchak hekta thiba pangde. Sel pay duna pukchak thiba de iraylay na toe. Mangang sanado haifit tumin na lay tap na pagkumpira e. Uy sanano, nang nahayba ay loy na babtay. Adubo ay nasang siliba lambi sida may pagpami amadi oy kinihayba sa ay giasane.
Sananudo khonjel kitang kangkhalak peduna wa nganglai. Adudi nang aigi kemta khandrisiro. Nang nasagi mai pakpa thibada aingondagi helaba natro. As Sanano saugatkino. Pandam khara thibada paisa sangi. Adubu aingonda hauju paisa leite. Sida ai kai to haibano. Nangi koithoktuna leiba haisingdo ai taba pamde. Punchi se marek mahau thokna hingba pamdrobo. Laik pasina punchi gi oibi yagadro. Thabak khudingmak chap mane. Aina laik pada wabagum makhoisu nongma yanbada waramgane. Thabak khudingmak ki awaba loina leiribane. Pandam sibhau phangdri khai ai atopada wakal choithokloi. Adudi pautak piriba ai hakse nangi na famda chanadre sira. Asi haiduna Sanano wa makha taramda kaptuna chenki. Mangang Sanaga asumna yetnaba adum thoktuna laklabani. Aduba mangangi tumin leiganba hairaba khuding pat kakpa mawong sida Sanano gi thamoibu hek thugai bibani. Mangang Sana pumna magyan tadaba nate. Adubu khangna khangsinna dalai. Sanano na mangang Sana nungsi haiba khangi. Makhoi anigi tungi punchigi da maghairibani haiba su khangi. Adubu oiroidaba mari oibana nungshirasu ma Sanano bu lumna laude. Lumna laude haiba maksu yade tumamdai khuding khalliba mangangi wakal atai kanagi sunate Sanano gine. Mioiba ama oibana nungaita Sanano bu yengduna lehawe. Numidang duma mangang Sana tumthaba yade. Matin yothaduna wakal kaya su khale. Mapi su asumtai nupa nattadawna mathamo yam pethare. Masi karigino. Lairaba haiba mapoksinane. Ngasigi manglanda su Petangnga laktuna awaba amagi saktamda lai. Aigi punchi hiningdre. Asu wana hingba kayo mukana dore. Itanda sijaba haibase pangdabane. Nungai thokba tamdawbane. Asu phajakraba taibang pansida sintha amata pangthoklamda ithan sikrabadi isorna ekhoiba malemda tharaktuna taibang lila sanajaruru hairibasige kari wahan thoklegane. Si haiduna sijagi tharang tauribadu mangang Sanana changsenduna makhut phai. Ngasigi saktamdo Petangnga yam nungaitana ui. Hangbasu khumde wana leire. Asigumba manglan nung phadokta natte thengkhang masing khangda lakhibane. Amuk namuk nungaibagi saktam amuk na awaba kaya kokthokna duna amuk namuk nungsi haiduna karimnaba kari karamba changning tauribuna haiba mahak khangdre. Adubu mami tadriba saktam dubu lining oijaduna yekpa lepri mangang Sana. Handak marak Sanano mangang Sana hoida chatre mabuk ningsu nungsikra male. Sanano gi mamana machagi kada changaktuna machanupi gi masambu semjinbiduna themboi kaiboi tawduna wa hairae. Sana chak chathoknaba tawrusira. Sum unglaga leiradi nasa soklane. Mama du nungaitaba maithong amaga loinana. Sana ima ngasidi nangonda karigumba khara haige. Nang haujik leisabi phare. Punchi ama lepa yaraba matamne. Nanga mangang Sanaga jamna loinaramba yai. Adubu samasina nangbu phana ubiroi. Maramdi nang nupini. Sananuna imana hainingba pumba ai khange. Ima adubu ai mabu tasina nushirure. Samasina aikhoibu thakpiba nate. Aigi nushiba mahakna khangbidaba ai kaisu khande. Magi punchi nungainaba tane aina khanduna lakliba khanchu khankine. Mamana ichagi pukjel mama ai khange. Mangangi wakalda hauji kari khali nahak khangbra. Mahak hingnabagi tungi kari tore. Karamba asadano mana hingliba. Sananuna layekbana imung puba ngamoy. Sel thokpa yaba sarkagi thabak tawnaba tattana haibane. Adubu mahak yade. Mana chatliba lambisina chume haina khanjaribane. Aina mabu phaningduna haibase ma aigi kananaba natra. Mamana magi phirep hongloi haiba ima khangi. Pisak piklingai mapanongna kainaduna leiringai phattabi mamadusu mayum panthokre. Solabu mapusina mabu chawnaba yolakpane. Chawraklaba matamsidasu mamagi khongul leirude. Masina takle magi tonganba sangsara malai. Magi tonganba sangsarduda nangbu amuk aina changhaningde.
Ngasidagi nang magaloy na bayaroy. Sanano na. Ima. Kapto na lehawi. Nung sidaba na te, adubu chat na bisambal sinachet pa na, tudek to na chat pasungam dre sanano. Nung nakak na law ba nung chuba ahing ni, nung gawbi magide, makum mata sita bungay jarak pa ni. Sanano mangang sanahoy da kapto na chela e. Nung tili-tili marag to da, kanaso uhaw ba di tawde. Mangang, thong siyango. Thong hang turak to na, ipapakat na. Sanano, ahing sida nang kaidore. Sanano gimay thong da, ningam da bagi mami na piktali. Mapira jenthaza, sira ba konjel da. Mangang, nang ay luwang to di taraba na tra. Karisu kanda na mangang na haire. Tare. Sanano mamitagi, mapita na sintare. Pinda bagi pirang la, luhong daw rehay bagi nungay bagi pirang la, away ba nungay ba anigi pirang se, masak mong chap manakiba na. Karamba pirang no, mangang na sukang kidri. Ay giluhong bagi pau taraga, nanggiti na ning tungaman eh. Adubo, ay kita mo iti macheta na kaire. Aying sinaloy kraga, nang buang mukha na ukita pasuyan. Nanggi sitra dang aujaru ba ise, ay lale mangang. Nanggi punci apa bata oy siya na. Ay gi, uhay ama pao bata bitra ba nang di, pena noong tunalayaw ko. Ay gi nung siya sidi, lem na mangan krage. Hig kap thor e. Ima baba na siliba, nanggi apa bangag tane. Pagpirak liba ima baba na, macha ako gisin ba tabag po, ay ko gimang na boy gatra. Nang naso, haraw na yabiyo. Asikak ne, nang munda ay nabigada babor. Ay, nanggi dugong bawahay do tazigi hay na laki basunate. O natay na bapakum, ay pangde. Mga, nanggi wakal ay kange. Atubo, ay nanagnung si base. Aseng ba ne? Jagat sang sar sida, asukwa na pong nagpasibo karigino. Ay nang buti mo arawe. Ay penda bagi kulaw-law ba laki basunate. Atubo, maceta rabat hamoy sige lang daifang, ni jabalak pa ne. Nakinafang trabay na, makata na nang gisagtam si ubang amtre, nang nungay na layo ko. Kapto na nung lagtuda sanano su chinki. Mangang sana, tamoy da jak nangang topang amdraba, chinban dubuk kumdo na kapjahawi. Nung manini hawkri, sanano sa atopa yung nagsagay amada hongkri. Luhong bagi fajar ba fizelagta, tamoy da tariba awabado, kanana su ubidraba, sanano gi awabado de, adum tamoy da losinkri. Dolay tong do na luhong batin ba tolagpani. Adu bumangang sanahoy gi tonggal yawrakpada, sanano tumin na pambangamdri. Tay na piklingay da, mangang makoy ani sana minarakpa, boroy pambido mamitmak na urure. Boroy pambido gi makada niko, makoy ani na amuk kapa, amuk nokpa, amuk sauna ba. Mangang na nupaw ibagi, sanano ba adumlak na bibani. Sanano, dolay matak to da pin na kaptokle. Awa ba pum na magkukra sanu matagom. Luhong bagi nung dang ni. Sanano, ay nafam da karisu daw bangam kidre. Nang ginumsi bagi palga, ay ga ayak balay singa, kitnabayam na lereme. Ay di angaw ba ni? Angaw ba? Noy mayam gi punsi dagi, top-top pa ni ay di. Nasib hawa Petangnga gi saktam na ot palipri, manglan kaya da sulag to na, mangang sanabu karim na biri. Awa ba mayam sige maragta, mangang chang mana na thambang amlagtri. State level gi thakta, wakal turi hay na mington ba, layik pagi atoy ahin changdam na ba utkadawri hay bagi pau, mangang sanatari. Pau chegi laymay da, saruk yaning basinggi, nungay ba pau utli. Mangang sana, saruk yan na ba ko'y chinchili, magi angam batak ta hot na jari, paisa lay kadana, po chay lay bangamdi. Ado bumingon dagi, paisa po na mahak ngam na batawri. Mahak ki ayak balay ani, samit tawi. Ama na tuhat pirabanupi sangga marilay ni. Chahi sujibanupi macama bu, ijat temsin na duna, minok may satyang labi ama gisaktam.
Anisubada manglan gi lairembi mabu hek tattana laaga otlibi Petangnga gi saktamda ahenba kaya yeksinduna sarga gi apsara gum hek ubada pukning sumatpi amagi saktam. Numittudagi Petangnga gi asengba saktam yekpa loisinkhibadagi amuk hanna manglanda sulakhidri. Momon noktuna leijabi maithongdo uba phangkidri. Taibangdasu ukhidri maduga sakmanabi nupi amata. Ngasi Saitia gi leimaisida state level wakal turi athoi ehen changdamnaba numit ki fol lauthukchari. Ahum subata khrabe Gomti Laishram gi Kangla ningthaurolda nupi gi taibang mayam khubak hauna khuri. Ani subata khraba Mangangsana Laishram gi Petangnga khubak hauna khuba lepte tiliba miyam pumnamaksu yai haina machinda susoli. Mangangsana haraubana masado tawfam khangdre. Loinana changdamnaba sigi makok tabi khraba Mangangsana Laishram gi temsinna khrabi. Mangangsana tawfam khangdre fring chongning bahaibadu phawri lepa ngamsilakdre haraubanasu lai yekpada saruk yariba participant khudingmakpu pangkonda koli. Ngasigi makok mathang takhibagi fol lauthukpa loijakhraba matungsida ahanba anisubagi mana lobikraba Mangangsana Laishrambu wahai manga tarada hapinaba stage ta kapthokchari. Mangangsana haraubana mi amata okhidre pakhana stage ta karai mabukning phathajaraga mangda phambiriba ikai khumnabada matik charaba ojasingbu ikoknana khorimjari. Loinana satra satri khudingmakpu hanna ikai khumnabo chari. Aina yam hena haijana yeksabasu nachade. Adubu ojasingna pinbiduna aigi fibamse ujarakpane. Sarkagi thabak khaktana thabak nate. Isagi pamjariba isorna pibiba gunsibu manghanduna thabak tawbai pamkhide. Miyoi khudingmakki tongan magun isorna pibirakli. Masibu chekna thamjaba phai haina aina haijege. Pamjadaba line amada kanna hotnarurabasu madu mai pakpa ngamlabasu atangbane. Loinana punchi magi lambel sida thengnarapa awa nungai khudingmak harauna saruk yagadabane. Penthokpa tambasina athoiba magune. Ai wasangna ngangjarare madugidamang ngakpiu. Ngasigi samalsida hingliba nupi khudingmak maraibak pharabra. Nupa nupi right mane harabasu thabak oina onthokpada kaidangda manaba ngamde. Nupi magi punchida kayamuk yamna wabagi haibasa nupi tana khangane. Isam samna hairabada lamchat nairamdaba nupa nupi ani mangda thamduna yengse. Nupi dubu hana phatana khangane. Nupana nupi ijat lawbasina anambane. Nupina nupagi ijat lawbade khara tangna thokane. Samasida nupina makhongpongna hingba ngamde. Madudi samasigi akhuba metengsena. Aigi laiside nupi buna hetpibagi mawong ase uchabane. Loinana Petangnga aigi manglangi lairembine. Tattana aigi nakta lakpiduna hege otpiki. Magi saktambu yeknaba oiribra asini. Ngasigi magi saktam sai hek yekhibadagi aigi manglanda amuk lakhidre. Amuk hana kai haubiradre. Adubu aigi ngasigi nungairaba mikupsida mahakta pausi tamjaningbane. Adubu phangbagi tanja isorna pibidre. Mahaknasu aibu yekningbagi ithil pibikhibane. Aigi ngasigi afaba lambi sisu lamjingbiribi aigi marup sananuda credit ase pijaninge. Asi hairaga loisinjarage. Thagachari mayambo. Mayam khubak hauna khunari mi kharana huisen khongduna lawbasu yaure. Wakal nungaina mayum hannaba bas karakle. Nungaibagi mangal sina ahingda numit oirare. Nungaibagi wakal amada tauringai bas tu thauba hawi. Khara thauraknaga gari khami nupi makarai. Kita changsinbiuba. Mangangsana hoi aibro. Asi haiduna changsile nupi du supam lai. Mangangsana ni yengkhalakpadadi ure nupi dubo. Angakpana pikthali masadu laitadre. Ngaihak leiraga nupi du da onchilaga yam khangningna. Somgi mingbu. Oh, tamo aigira. Hoi mane. Nupi du kaisu thausadaba mawong amada Petangnga kawe.